Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wafaqa li khairati ibadahul abrar. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yudafi'u 'anil asrar wa asyhadu an la ilaha illallahul fatahul ghafar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasulul mustafal mukhtar wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil ahyar salatan wassalaman anja bihima min adzabin nar. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi samiil alim minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadratul mukarramun anu kusim kuring dipika hormat, wabil khusus akhidal mahbub ada ilallah al mujahid fisabilillah, pengersa al mukarram yaitu al Ustadz Ja'far yang saya hormati. Mudah-mudahan senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala serta sehat walafiat, dipanjangkan umurnya, dikabulkan seluruh daripada hajat-hajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tidak lupa juga para kasepuhan yang lainnya, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik umat baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya hormati. Mudah-mudahan yang saya tidak bisa menyebutkan nama satu persatunya, namun tidak berangi rasa dan hormat takdim kami, insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala serta sehat walafiat. Pertama-tama mari kita panjatkan puja kepada Allah Azza wa Jalla, puji syukur karabun ghafur, salawat beserta salam mugia dicurahkan kepada ke alam yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak lupa juga kepada para sahabat, tabi'in, tabi'at sampai ke kita semua selaku umatnya. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah sakumaha biasa rutinitas kita, kewajiban kita setiap muslim wal muslimat menggugurkan kewajiban kita, melangkahkan kaki kita dari rumah masing-masing menuju ke majlis yang mulia ini, tiada lain dan tiada bukan hanya ingin mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini suatu kewajiban menimba ilmu, yaitu hukumnya fardu ain, itu hukumnya wajib. Karena masalah urusan mencari ilmu tidak bisa diwakilkan. Hadirin rahimakumullah, mungkin kalau kita pergi ke undangan, berangkat ke undangan, ya kan, bisa nitipin, bisa enggak? Bisa sholat, bisa nitip enggak? Ngaji bisa nitip enggak? Enggak nih asli, enggak bisa. Hadirin rahimakumullah, tetap kita harus, kalau namanya fardu ain, kita harus pergi, kitanya harus jalan menuju redoknya Allah Subhanahu wa taala. Hadirnya kita ke majlis taklim, umpama nih, ya kan, ngaji bisa diwakilkan, sholat yang 5 waktu bisa diwakilkan, kira-kira makan kenyang nggak diwakilkan? Hah? Enggak. Barangkali kita nggak punya beras, nggak punya duit, ya kan, ketemu tetangga, kemana aja, mau ke warung, mau apa, maksud dan tujuannya mau belanja, gua mau masak nih, ya kan, udah nitip aja dah ya, kalau pas makan ingat saya, tetep betul lah lapar. Nah itu, ini suatu kewajiban. Hadirin rahimakumullah, menuntutnya ilmu, mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman hasil dan tidaknya ilmu hukumnya tidak wajib. Yang wajib di sini hadirnya kita dari tempat rumah kita masing-masing ke majlis taklim ini, itu hukumnya wajib. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah barusan panjang lebar tentang mahabbah,
kepada baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenai salawat, mengenai ilmu-ilmu ya kan yang dikasihkan oleh guru kita Al Ustaz Jafar. Mudah-mudahan kita bisa memanfaatkannya, bisa mengamalkannya untuk kehidupan kita sehari-hari. Bismillahirrahmanirrahim. Wahbub ilahaka hab alima ikobihi walirrahmatil ju tawakalan ya muslim. Wahbub ilahaka jeung kudu cinta aranjeun kabeh kasaha kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta penting hadirin rahimakumullah. Kepada siapa kita mendahulukan cinta? Terutama ke Allah. Dan kepada siapa lagi kita harus mencintai? Dan keduanya kepada baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'anul Karim, wa atiullaha wa atiu Rasul. Kita harus turut kepada Allah dan turut juga kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau nggak cinta kepada Allah dan Rasulnya, kita mau cinta kepada siapa lagi? Kita hidup di dunia ini cuma hanya ngontrak hadirin, cuma sebentar ya, cuma sebentar hidup di dunia ini, cuma sekadar ala kadarnya lewat ya kan. Nanti alam akhirat, alam mahsyar ya kan, alam mijan. Masya Allah, hidup kita mah baru dua alam. Pertama alam rahim yang paling sebentar tuh 9, 10, paling lama itu 1 tahun. Gak ada ceritanya ya kan, ibu kita mengandung sampai usianya 2 tahun. Gak ada, paling lama itu 1 tahun. 1 tahun juga itu jarang hadirin. Barang langka ya, barang langka tuh ya. Kebanyakan 9 bulan tuh rata-ratanya seperti itu. Dan keduanya ya kan lahirnya ke alam dunia, di situ macam-macam tidak tertentu. Ada juga usianya cuma 1 hari, ada juga 2 hari, ada cuma seminggu, ada 1 bulan, ada yang 1 tahun, ada yang 2 tahun. Itu ketergantungan nasib ya kan, panjang dan pendeknya usia kita itu udah kehendak Allah Subhanahu wa taala yang maha segala-galanya. Maut hak ya kan, maut itu adalah hak. Maut itu hak. Semua orang akan mati hadirin rahimakumullah. Wahbub ilahaka hab alima iqabihi, jeung kudu sieun anjeun kana nyerikna, siksana, azabna daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita cinta dan kita juga harus takut pada Allah Subhanahu wa taala. Takut hadirin rahimakumullah ya kan. Kehidupan kita ini ya Allah ya Rabb, beda dengan cerita wali min aulia Allah. Setiap waktu, setiap menit, setiap detiknya menangis pada Allah Subhanahu wa taala atas daripada perilakunya, atas daripada segala dosa perdosaannya. Padahal cerita wali min aulia Allah bukan ahli maksiat. Wali lain ahli maksiat. Tapi beliau setiap sujud meneteskan air matanya saking rasa takutnya sama Allah Subhanahu wa taala. Lama kelamaan sejadahnya bolong. Bolong bukan karena digosok sama jidatnya, bolong karena tetesan air mata tuh. Kenapa wali min aulia Allah setiap sujud menangis pada Allah Subhanahu wa taala? Takut tidak diampuni segala dosa perdosaannya. Padahal wali, kapan sih wali maksiatnya? Beda lagi sama kita, bener tuh? Beda lagi. Wali pulan, wali pulan, wali pulan. Kebanyakan wali min aulia Allah menangis. Kalau kita masom, urang masom, rajin teh urang mah ceurik teu boga duit. Rajin teh urang mah pasea, ceurik teh nya. Gitu. Waliullah saking rasa takutnya pada Allah Subhanahu wa taala, setiap waktu, setiap menit, setiap detik meneteskan air mata
saking rasa takutnya pada Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk sombong hadirin. Harus ada rasa takut, rasa malu pada Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak melaksanakan dalam ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Karena nikmat-nikmat dari Allah yang sangat luar biasa yang dikasih kepada kita semua itu. Coba kalau kita tidak bisa ngedip sekali, tidak bisa ngicep we. Coba tidak bisa ngicep urang salilana urang sajam be. Masya Allah. Nges parigi kumahanya. Nikmat kira-kira. Urang pilek we diberi pilek duanan aku Allah. Kira-kira nikmat teu? Urang teu diberi rasa ku Allah. Teu diberi rasa. Kira-kira kumaha tah? Lamun urang ngadahar kana uyah kita makan garam, ya kan gak ada rasanya. Ya kan tetep be seperti itu. Kita makan gula gak bakalan berasa manisnya. Makan apa lagi? Makan buah-buahan tetep dingin, gak ada rasanya. Itu orang mati rasa. Kalau kita 1 jam saja, ya kan, tidak dikasih rasa oleh Allah Subhanahu wa taala, kira-kira nikmat enggak? Enggak. Kita pun harus banyak-banyak rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena ajab Allah yang sangat pedih. Walir rahmati jeung kudu ngarepkeun anjeun daripada rahmatku, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan rahmat, kita alhamdulillah masih dikumpulkan di tempat yang mulia, yaitu kita hadirnya majelis taklim, mengharapkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikatakan taufik dan hidayah? Taufik dan hidayah itu sebagai penolong, hadirin rahimakumullah. Taufik itu pertolongan. Kita mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala walaupun cuaca keadaan dingin, posisinya lagi hujan, hadirin rahimakumullah, tapi alhamdulillah kita masih dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, masih bisa melangkahkan kaki kita dari rumah masing-masing ke tempat yang mulia itu, yaitu majelis taklim dan sholawat, hadirin rahimakumullah. Ini atas pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena hidup kita di sananya belum jelas. Urusan dunia, pati, jodoh, bagja dan kilakanya sudah dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah dipastikan dari Allah Subhanahu wa taala. Cuma nanti yang belum pasti yang harus dicari. Apa maksud dan tujuannya yang belum pasti? Alam akhirat, hadirin rahimakumullah. Bisa selamat dan tidaknya, ya kan, masuk neraka dan surganya kita belum jelas, hadirin rahimakumullah. Itulah yang wajib dicari oleh kita yang sesungguh-sungguhnya. Bener gak? Nu wajib kurang anu can jelas apakah orang arek asup ka surgana, apakah digebruskeun kana nerakana. Wali min aulia Allah siapa? Banyak pengarang-pengarang daripada syair tersebut. Siapa lagi yang pengarang-pengarang daripada Hila-Hila Sulil Firdausi Akhlak? Siapa namanya? Abu Nawas. Pinternya luar biasa, makanya disebutnya juga Abu. Yang namanya Abu itu luar biasa, hadirin rahimakumullah. Kepinterannya, kecerdasannya, cerdiknya. Kalau kita cuma Abu Gosok, bener gak? Kita mah Abu Gosok, ya kan? Wali min aulia Allah, Abu Nawas. Maksiat kagak? Ya hadirin, yang namanya Abu Nawas itu tidak termasuk, bukan ahli maksiat, ya kan? Ahli sujud, ahli syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ahli zikir, ahli ibadah. Khusyuk beliau, hadirin rahimakumullah, tapi rasa takutnya pada Allah Subhanahu wa taala sangat luar biasa. Sampai beliau mengarang syair, ilahi las ulil firdausi a'la. 'Ala 'arsy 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 'ala
Sampai beliau berdoa munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, berlinangan air mata saking rasa takutnya pada Allah Subhanahu wa taala. Itu padahal ahli ibadah, ya kan, padahal itu yang namanya Abu Namas sudah kesohor. Hadirin rahimakumullah, wali min aulia Allah tuh masih takut sama Allah Subhanahu wa taala. Kita mah tetap sombong. Ilahilah sulil firdausi ahla Gusti abdi basades ahli sorga, tapi Gusti ya Allah ya Rabb, kami tidak mau, kami takut masuk ke dalam neraka jahanam. Hadirin rahimakumullah, itu wali min aulia Allah saking rasa takutnya masuk neraka sampai mengarang syair ilahilah sulil firdausi ahla, ya kan, gitu. Seperti itu tuh namanya wali, saking rasa takutnya tuh mengarang itu syair. Gusti abdi mah bukan, saya bukan ahli sorga, tapi kami tidak mau masuk di dalam neraka tuh. Hadirin rahimakumullah, zakaron nadimu bihadal baiti cenah dicarioskeun dina ieu bet hadal baiti dina ieu bet arba'a su'abiyin kana opat dahan pakola ala nasako. Naon cina ieu cek nadi netepan kana kadut naon teh kana rundayanana mamaro wasubatul asiratu hubbulillahi ta'ala qala sahalu alamatun hubbillahi hubbul Quran. Jeung urang sadayana kudu cinta jeung ngadugungkeun kana Al-Qur'anul Karim. Naon sababna? Al-Qur'anul Karim sebagai imam kita, petunjuk kita, pedoman kita. Hadirin rahimakumullah, Al-Quran. Kalau kita memuliakan Al-Quran, insya Allah kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Entar Al-Quran yang akan menyapaati kita jaga di yaumil kiamah. Hadirin rahimakumullah, ketika kita meninggal dunia, kita masuk liang lahat, insya Allah dengan berkat kita sering membaca Al-Quranul Karim, Al-Quran menjadi cahaya di alam kubur, menjadi terang alam kubur kita, akan menjadi luas daripada alam kubur kita. Seseorang hidup di dunia sering melantunkan Al-Quranul, sedangkan urang mah geus jarang. Budak mau laletik geus jarang kana ngaji ayeuna mah. Loba keneh di tongkrongan, loba keneh ngariung teu para ruku. Dekekeun ieu geus ya. Nu boga budak, terutama kedua orang tuanya, teu daek ngajurungkeun kan urusan ngaji sia, ngaji dong bae. Jarang hadirin. Sedangkan engke bakal cahaya di jero kubur teh Al-Qur'anul Karim. Mata kudu ngaji mumpung. Ngaji da kieu ngaji gembos-gembosan doang ari nu kieu mah. Beda deui ngaji privat, alhamdulillah di dieu diayakeun ngaji kitab. Bisi gadis-gadisna orang dieu ka orang Jampang, pemuda-pemudi dah arek ngilu balagan kitab mangga. Kitab Sobul Iman, ya kan, Komitulian, kitab Safinatun Najah, terus kitab naon deui? Sulamun Najah. Jadi tilu kitab heula tah keur diaji. Alhamdulillah tapi kaki wari can tamat-tamat. Oh, dan ke tamat sakali terus diaji deui. Bisi aya keneh nu nalongkrong sanggeus maghrib, ulah narongkrong bae, ulah cicing bae. Mumpung urang masih dipercaya ku Allah Subhanahu wa taala. Ajal mah teu kolot teu budak. Bener teu? Anu gering bisa cager. Anu gering bisa cager, nu cager bisa pae. Gitu, nu cager. Nah, syariat nama pan walaupun orang pakai tusuk gigi keur nyehil gitu tah. Bisa maot. Ngan mainan naik ojek,
pajigna tabrakan maot langsung pan sareat eta mah bener teu aya oge asup ka kamar mandi teu pleset langsung sak koit aya oge kenaon deh macam-macam bah pokokna mah itu hak maut itu hak hadirin rahimakumullah itu sudah azal dari Allah Subhanahu wa taala baheula dokter Miktobing masya Allah kasohor ya kan dokter se-Indonesia dokter Miktobing masya Allah maut eta dokter ahli pengobatan segala macam penyakit tetap maut itu hak maut itu hak tetap dokter nu loba ubarna maut ya ngan urang gering tetap kudu aya syariat kita sakit ke dokter bagus berobat itu ya kan cuman kita jangan tetegenan kepada dokter bisi musyrik pan loba ayeuna mah ka kiai ka ajengan minta cai teu percaya bisi musyrik bener teu ari ka dokter percaya emang pangeran dokter paeh dokter ge paeh dokter ge sarua tetep we ude bener teu can duit di halaman can dilayanan dokter ge dokter itu syariat pada hakikatnya Allah obat itu syariat hakikatnya Allah kita minta doa kepada orang yang hidup itu hukumnya syariat hadirin rahimakumullah pada hakikatnya adalah Allah yang mengasih pertolongan kepada kita bener tuh jadi ulah salah jangan salah paham ulah kira dianggap musyrik bahaya kudu ngaji heula asing bener nah itu gak sedikit bener tuh selalu jeung ngocak-ngacak proyek kiai tah proyek ustad ulah disaruakeun jeung dukun haram sia datang lagi ka imah dukun kuring mah sarua kuring oge dukun duduk bari tekun kuring mah duduk bari tekun sila ya kan nu mawa cai tergantung kumaha kiceupna lamun kiceupna caran eta eueuhan eta mah eueuhan lamun kiceupna kerep rada medok doana lumayan eusina sok tebel ari nu carang saminggu sakali ngiceupna eta bari ngagoler sadoana ge doa sapu jagat we robana artina bi subhan ting banget komo caina bari mawa ngan aja mending mawa oge menang di warung mah lagi itu urang sok ngalalawurakeun kana doa eta urang mah ngadoa lagi bisa ge henteu bener teu ngadoa lagi teu bisa menang mahal doa teh menang jauh-jauh da kiai kumaha cenah hukumna cenah nu ngadoa doa haram hukumna teu meunang ngajual kana doa urang make takrif Al-Qur'an ayeuna pengajian ahli qori loba teu saeutik jadi ahli neraka naon sababna Al-Qur'an diperjualbelikan numpang hidup di dalam Al-Qur'an hidupkan Al-Qur'anul Karim jangan kita numpang hidup di dalam Al-Qur'an loba di zaman kiwari numpang hidup di dalam Al-Qur'anul Karim bener teu nu maot eueuh duitan mah teu diajikeun sabaraha cenah tarifna sabaraha tarifna masya Allah aya tarifna urang mah yeuh ahli ngajina sakubah diberena bae da kuring mah karena Allah naon sababna ari karena Allah didahulukanlah karena Allahnya insyaallah ridho Allah dapat pahala buruh gaji dari Allah Subhanahu wa taala dapat dari orang yang meninggal pun kita dapat dari ahli waris orang yang meninggal pun kita dapat makanya dahulukanlah karena Allah jangan dipermasalahkan giliran orang gak punya duit masya Allah lalawora tahlilna oge bener teu aing jelema teu boga jelema susah matak ayeuna mah paeh ge kudu boga duit sia mal diajikeun bu meninggal dunia kudu boga duit ayeuna mah bener teu moal aya nu ngajikeun teu boga duit mah begitu urang mah arek fakir miskin tetep doakeun kabeh ge
Orang Islam doakeun nu mampu tidak mampu kumaha carana diajikeun, kumaha carana ditahlilkeun. Lain urusan nu kieu we Pak. Bener teu? Lolobana mah tiwud we, tiwud teh. Nu diuruskeun teh tiwud apa tiwud? Duit. Zaman dibalikeun ayeuna mah panas zaman terbalik. Karena bahasana ge loba dibalikeun. Geus kitu panura beres nyahokeun kasusahan. Mata ku ahli bid'ah itu ieu mah pan modan lebih telep ngadalilna nyana bener. Orang kesusahan ditahlilin, orang kesusahan diajiin, ngerepotin itu tahu dah kemusibahan. Itu hikmah di dalam tahlil tersebut, pahalanya ngalir untuk beliau hadirin rahimakumullah, orang yang meninggal dunia. Ya kan? Satu itu. Kedua, menghibur orang yang ditinggalkan. Betul. Jadi merasa kehibur. Jadi di imah urang teh haneuteun ditahlilkeun mah nya haneuteun imah urang. Jadi merasa kahibur. Saaya-aya we dulu tahlil ge mah minta naon. Sugan ditah meuli aqua, henteu ditah meuli jeruk moal. Eta mah kahideungan eta mah. Urangna sedekah jeung urangna oge tidak merasa keberatan. Kitanya juga sebagai keluarga musibah tidak merasa keberatan. Masya Allah, tabarakallah. Hadirin rahimakumullah, kurang dan lebihnya mohon maaf daripada Al-Fakir. Banyak salahnya, tingkah laku lampah dan kurang adab. Mudah-mudahan kiranya bisa memanfaatkan daripada Al-Fakir. Sebelum kita tutup, membacakan sholawat kepada baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallatullah salamullah ala taha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wahai kawan semua, hendaklah kita sadar bersama, hidup di dunia tak ada lama, pasti kembali ke alam baka. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bila sudah sampai ajal, kemana benda ditinggal, saudara hanya mengawal yang mengikuti hayalan. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sama tak saudara tinggalkan jauh, tiada tempat untuk bertaruh, karena tak pernah salatullah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Segala badan sudah terpojok, sudah berada di alam kubur, tulang dan daging tubuh hancur karena tak pernah salatullah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah
kami taat padamu, melaksanakan semua perintahmu, salat yang wajib lima waktu, salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, berilah pertolonganmu agar kami taat padamu, melaksanakan semua perintahmu, salat yang wajib lima waktu, salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hadirin rahimakumullah, kurang dan lebihnya dari Al-Fakir dicukupkan sekian. Alafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.